أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottú dua. Aijja óilde 13 tarík, 10 mac, 2025. Hás gorí onorár montú báire aiccí. Toi beci zoruri ekkán hotá. Aijja hóbora hóbor kiyá no zaiyum, báiye hotá hoibó de, inore onorár montú fúnaiyum. Ar ek bái ende onorá fúniba buli acá gorí. Bái honnán engori dekíle Bangladecor mazé táke de añárar Cék Maulana Iliyas Bodda sáb. Toi ibáye añár hañsé ekkán hotá de feçáiye, hotá gánore koumor montú tuli dóribolla hoiyé. Toi koumor montú tuli dóra fore hámaka hotá fúnile onorá buzí faribá. Toi báiye hár ekkán hotáre tuli dóre, gom hóraf, bála hóraf, ziín asé ín beggún tule. Hás gorí onorá Rohingya zati ziín asó, iíne beggúne fúniba buli acá gorí. Tóile íbar hotáre añí cúruttu lóti akér foijjonto hár ekzon loi íba hóraf asé, añí loi híba loi hóraf nái. Kiyólla hoóde gile manúic ekkána ziín dil sáda manúic asé, ze ziyán hoó yían biccác za de, imandar muúmin maincé hotá híinore biccác za. Ar ekzone dhile dhile hotá ókkol hoó, te báiye ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, iínoré fúno, fúnile onorá buzí faribá. Tóile hotá iín no tultám. Tóile no tultám de ekkán mani asé, héçe kessú yarer hotá hoiyé, yíanolla buli añí no tultó sailam. Toi no tultó sailam de kiyólla hoóde gile, ítara yó Arkanor mazé maramari goríbolla, Arkanor bagir militeri bodola loibolla uiththé hoóde híinilla añára fúnir, tará yó hoór. Toi tará zodi Mogore marer de hoóde gile, fáit gorer de hoóde gile, añára taráre hámica hoót así, taráre añára support gorí. Tóile tará mazé mazé hoóde hotá hoóde híinor zoriya añára dilottú dur zagói. Buzí faijjó né? Toi hétolla añár bái Maulana Iliyas sábe ziyán hotá hoiyé híyan no tulíbolla issá tákile yó, híbar loi añár ekkán relation ziyán asé híyanolla buli añáttu tulá foré. Yá híba loi añár ziyán niki ekkán báiye báiye abdar asé híyanolla buli tulá foré de. Hotá cúndor gorí fúniba. Añí clear añí hotá no hoiyúm eddúr. Te onoráre hotá yían buzái dilam de, kiyólla tulá foré de, kiyólla tulí de. Tóile honó ekkán ham goríle gom ó há foribó, moza yó há foribó. Añí cere bana ekzonoré gom hoi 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 tákile yían bála no. Hár ekkán hotáre tulí dóra foribó. Te beggúne añára saidde, hár eggúa gurúfe saádde ki, RSO, Islam Mahaz, ARNA, añárar Arakan Rohingya Salvation Army, añára ki saidde, añárar zubanottú ki niyéle, maramarir ekkán fore. Ekzonore ekzone dei no farar ekkán fore. Añárar zubane ki hoór? Añárar hók añára loiyum en hoór. Tóile kessú kessú maincór hórkotor zoriya, maincór hotá híinore issue boni zagói. Ek háfta age ARA r fuainde hoódde añára ARSA fúrai félai en hoór. Tóile yían tó Iliyas Bodda hoitó saádde, ARA r fuainde Mog bagi maijjé. Salute, híyanore cúkuriya goijjí. Kintu sóiyi ówa foribó. Te one yó héndilla muúmikká zodi faro de gile arekkán clip or mazé hotá híinore tuñí zasai basai goríyore ekzonore ekzone age tákile yó, ehón ekzon uggúa ek party ek partyre maramari no di, hon surote muúmikká ham goríba de, yíanoré speech diba buli acá gorí. Tóile báiyor beci saf no loiyóre hotá hoiyé ze añáttu hotá tulí dóra foré. Añí cúru gorí hotá lamba no gorí, toi onorá fúno, fúnile onorá buzí faribá. Dilor sódma loiyóre, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social media r imandar muttaki cóksiyot ól. Aziya tarík óiye de 11 tarík, 10 mac, 2025. Ek beci boro dilor sódma loiyóre onorár muúntu ekkán clip lamair. Ruáingar tamam cóksiyot ólore hétab gorír. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Onora Ruáingga zedún aza hózarat ól asó, mastor, dhaktor, doktor, yá nojowan, goyur, sáti ól, ulama sóho, zará millotolla báfa sinta gorór, tamam Ruáingga zehétu mozlum, tamam hózarat ólor ek dilor sódma loiyóre onorar muúntu kilip fán lamai. Allah subhanahu wa taala boyan formadde, tuñí zette honó ekkán, tuáñra zette honó ekkán hamor forifunno erada goró, tóile Allar uore borosa goró. Hámaka Allah subhanahu wa taala towakkol goróinna zará, taráre fosondo goré. Allar uore yakin biccác gorí towakkol zará raké Allar uore, taráre Allah subhanahu wa taala fosondo goré. Sura Ale Imranor 159 nombor ayat. Toh beci boro ekkán sódma loiyóre kilip yián lamair. Onora tamam hózarat ól zano, goto 9 tarík 10 mac 2025, ei dinor céce, taríkor céce, ortát 10 tarík 10 mac 2025ot Arkan State-or bútore uggúa hámla óiye, sontrasi, terrorist, Mog bagir loi. Arkanor zaga bozagattú alhamdulillah añárar aza hózarat ól sontrasi, terrorist, Mog bagire hámla gorér. Tóile ei hámla ibá hará goijjé, yíanolla kissú document social mediat aiccé, bicéc goríyore ARR fokkóttun. Tóile aññí declare diyí ki ze ARR uggúa target goijjé, zibár moiddé fañszon Mog bagi moijjé. Declare gorónor fore baáz hózarat ól ziníc yían loi kilokal goijjé, kiyó fake hoiyé, kiyó no hoiyé, kiyó misá hoiyé, yá kiyó attack goijjé. Tóile ei ziníc yían hók yá nahók, hará goijjé ham, ziníc inor hámaka hóbor bair gorón dorhar buli hoi aññí investigate goríbolla góttun bairi. Kiyá? Millot Ruáinggare dóitto dóroiya nái, tíyate sáiya nái. Tóile ei Ruáinggar bútore ei fitna, itará goille itará no hoó, itará goille itará ói hoó, toh ei fitna in táito ká, bilahér biyagún báiyain, biyagún mozlum. Toh ei ziníc yían furafuri zanibólla Allar uore towakkol gorí, lillah, liwajhillah, millotor bútore ek ukhuwot muhábbot aibólla, aññí ziníc yían investigation goríbolla góttun bair ói. Aññí mukhaimot no zai, kiyónki biyaraimma manúic, ocústo manúic, kúbe hom zai, mane zai no za. Aññí mukhaimot giyí. Zai baade mukhaimor zaga bozagattún hóbora hóbor loiyí ze kiyá manúic, 10 tarík 10 mac 2025, yá 9 tarík 10 mac 2025or raitor, mani tarík íbar cécor dike Arkan State-or bútore becá-becí gulagulir awaz fúinne de ziníc yían zanazani óiye, becá-becí maincé yó hoiyé. Tóile ziníc yían mukhaimor bibinno eriya elakar moiddé ziníc yían zani saiyí. Emon ki bibinno boro boro ulama cóksiyot ólor loiyóre kissú hózarator loi zugazug óiye. Toh ahér notija ki failam? Bilkúl ARR loiyóre uggúa jong óiye. Baki oinno honikiyó asé nái ziníc yían ar investigation ot no aiyé, tákito ba fare. Tobe ARR loi óiye de yían hotá confirm. Ar mukhaim kemfor no zari zehétu deri ór, toh hotát zette giyí, tóile bibinno aza hózarat ól hon obostát asé, bibinno gurúfor bái bondú ól, inor hóbora hóbor bibinno boro boro ulama ólottún, bái bondú ólottún zará millotore guide gorér, taráttun kissú hóbora hóbor collect goijjí. Toh bibinno zagar moiddé giyí de thaimot aññí Balukhali kemp ziyán hoór, kemp 9, Tin Muwa ziyán hoó yá, Moulana Ziaul Hókor ziyán modorosa asé, Riyazul Hókor ziyán modorosa asé, ei modorosa yíanor said loiyóre ze honó ek motobor cóksiyot loi dahá goittó giyé. To kiyá kissú hóbora hóbor luwa forer giyé zehetu, tobe ene ki giyé né, kiyónki Rohingya millotore gorom sorot hotá hoiyé, inta ador doiya muhábbotottú hoi de na. To ene to ar no zai, hámaka añáro kissú somporkor manúic asé hísafe bohú bái bondú ólore zaga bo zaga tíyagare raikkí, kiyónki bibinno guruf asé, tóile añárar janor honó hóti no fa. Hótat gorí dekídde añí Moulana Ziyaul Hókor modorasar yíantu aiyídde thaimot fanor thok uiththá, ekkána fan hái, ek to biyaraimma manúic fan hái. To yíantu tíyaiyóre fan loir, añár fuañre to kissú bái bondú ól hámaka follow gorér, añáro follow gorér, añár fuañre kissú fuasa bái bondú ól zaráre raikkí, taráo follow gorér. Hon hon saidottú raikkí, kibábe raikkí, yían añár buz foramorce añí raikkí. Ba bái bondú ól zará eçe asé, eçiyar hálot zehetu bála no, one social mediat maton, onor bohút ducmon ól asé, tóile onottún ekkána húciyare solon dorhar. To añáráre hará sini fare, zará millotor hédmot goróinna, waki, hákiki manar uore millotor hédmot goróinna zará, akole, elome, helome, nomaza, siyasotot pakapukto, mustokil sine, endilla manúic óle añára, bicéc gorí añár hálot somporke tará wakef hál. Tará yían zane manúic ibár bútore adawoti nái, ducmoni nái, bukzo kina no raké, sohoj sorol mone hotá hoó, millotolla mofto haçe. Ki añára honikere foijjonto dúka di, bañra fuica háiye de nái. 2012ttú óite millot Rohingyar uore ekkán tonozzuli borbadi hísafe, tóile ei mozlum zatilla mati zai. No matedde házaro manúic asé. Accá, zouk. To fanor zehetu añáttun thok uiththé, añí yíantu fan háibolla, fanor duanot tíyaiyí. Hótat kissú fuasa añárar age fise duñra-duñri gorér, nojowan bái ól. Manúic to zam, follow goillám. Ebong añár fuañre ze bái bondú ól asé, taráo zinis ín follow goijjé. Saidde prai 10, 15 zon, 20 zon fuasa hótat zomi giyói. Ar ekzonore ekzon oñl di diyóre ekta daháiyo der, kiyó saá fan gorér, kiyó no saá fan gorér. Tóile añáttun to ekkán hóuf asé, kiyónki social mediat mati, bohú báiyain fokké asé, bifokké asé, siyasi bárot mati hísafe, kiyóre attack gora za, kiyóre nosiha gora za, ya kiyóre dhekka mutki mara za, ín beggín ador doiyattún. Uggúa millotore guide goróinna manúic táa fore. To millotore guide goróinna házaro manúic asé. Ér bútore añí ekkán hók buziyóre social mediat hók nahók kissú hotá tulí dóri. Ére baázo cómoi bibinno báiyaindóre kissú attack gorí hotá yó hoói. Yían bicí ador edde doiya muhábbotottú hoói de. To hótat gorí dekídde, prai 20-25 zon, fore 25 zonor moto óiye, 20 zon hañsá-hañsí fuasá joma ói giyói. Tohón yíantu Riyazul Hókor ba Ziyaul Hókor ziyán modorosa, añí modorosat gúlli giyói. Hálotore modde nozor gorí añí modorosar moidde gúlli giyói. To golonor fore yó geiror moidde abar tin sair zon, foila ekzon giyé, foredde tin sair zon fua geirot giyé. Tar fore kissú motobor bái bondú ól asé, tará dhakiyóre hoór, siyara gín soón, one hálot soón, manúic ínor. E millotolla añára aziya mehénot gorír, ba tarálla, ki nam zani, taráo mehénot gorér buli hoór, kintu ei nojowan únor hálot soó. Añí kissúkkon héyal tiyal gorí, ére bibinno ulama ól asé, prai foricito, alhamdulillah, social mediat mati hísafe. Tará honó fokkór manúic no, honó tonzimot mustokil nái, kintu hók buzi mati. Fokke bifokke endilla ói táke. To fuasá saidde zamzot mikká moi inti aró sair zon aiccé, ó saidottú biyagún zar zar saide tete tiye tikki. Te emot obostát ki gorár? Yíantu boro ulama ól asé, prai sine, taráro honó kissú icára no goillám. Ar añár saidottú ze somosto bái bondú ól asé, taráre icára goillám de, fúfa no goijjó, joma on dorhar nái, zar zar saide tete táko, Allar hañsé dua goró, kiyónki añí forifunno Allar uore tuakkol gorí aiccí eçé lillah. Honikiyóttu kissú faibolla, honikiyóttu kissú loibolla añí eçé nuaiyí. Ar nuaiyí de zehetu deri ór, mozlum zatire sailam. To añí modorasar bútore ek cóksiyotor, boro ek alemor gurufat goillé, hótat gorí añáre sinné. Ó Moulana, macállah, bout din fore one eçé. Hotá zehetu lamba, kilip lamba óile onora fúinno. Dukkór hotá. To ek sótma loi kilip yián lamair. Tó Moulana sábe hoódde boiyó, mehémandari goijjum, ehón azanor, one hámaka táko. Añí hoiddé noó. Yar age arek cóksiyot loi, beci boro alem loi dehá goijjí. Buzurgo ek cóksiyot, beci boro alem, Rohingya millot beggúne sine. Tó íba yó barir moidde kissú hána fina háibolla táibolla beci iya goijjé, añí hoiddé noó, añí no táki, añí zaiyum goi. Kiyóke añáttu tó kissú sáñti ól asé. Ar bibinno báiyaindóre kissú hotábattára hoói hísabe social mediat, tóile añáttu no ekkán swababik hóuf tákibar hotá, kiyóke insán jehetu. Tó yíantu hotát azan óiye, azan ónor fuare fuare añára añí mosjidot dhúki goi. Illa macállah, Moulana Riyazul Hókor madrasat ba Ziyaul Hókor madrasat beca beci fuasá. Tó yíantu uggúa alemoré aikkíni gorí icára goijjí, hoódde tension no goijjó, eçé honó fuasá no golibo incállah. Baki hoito hontú búlor folla, tension goron dorhar nái. One nomás foron, etminan tákon. Añí tó tuwakkol Allar uore gorí giyí, lillah giyí de. Tó añár ek motobor bondú telifón goillám, telifón goijjí mottor íba kissú sáñti ól loi aiccé, eriya ziyánot aiccé Tin Muar Matá hoó diya, Baluaháli iyót, mani Riyazul Hókor madrasar iyót. Sáñti ól loi aiyónor fua saidde fuainún hotát gorí beggún zar zar saide tete luwai giyé. Tará dustó ba bondú, tará hoódde, aiyó, honó osubida nái re. Kissú óibar nái, incállah. Onote lillah aiccón de na. Ke beggúne sine, alhamdulillah. Social mediar mati hísaf ar ki. Social mediar matattún muhábbotor de dustí ana bondutto óiye. Bohú hozarator loi. Tó fuasár hóbor giri goillám, fuain hárar. Bazo bazo báiyain zará sinné, tarár nam hoiló. Eke eke só zon sát zonor nam hoiyé, bakigúnor namó hoiyé, añí báiyain únor nam no dórir. Kiyóke millotor nozorot añárar nojuwan báiyain kalar óibo hotólla, añí kalar goittó no sai añárar báiyaindóre. Tobe nosíhafúnno ebong dorod loiyóre kissú hotá hoitám saidde, karguzari hísafe. Tó añí yíantu aigílam boi, añáttu ziyót zon asé zaiyóre tákilam, táki baade fozor abar gura dinot ode tará gúmot foijjé, bibinno fuasá, bibinno gurúfor fuain zin rati ikká tikká guraguri goré. Añí abar tará gúmot táka obostát añáttun abar zeçé zeçé zai guraguri gorá fore, añí guraguri goríyore aigí goi. Hotá ki hoitám sair? Ze tonzimor báiyainno nam bángaiyóre solor, añí tonzimoró hétam no gorír. Onoráre icára gorí hoir, ainda endilla ham no goríbolla. Añára zará atikká muháiyamot zai, ene no zai. Kiyá, ekkán sefti sikiuritir beci dorhar, social mediat mati hísafe. Kintu walla, honikalla adawoti ducmoni no rakí. Tó báiyain, zará endilla ekkán ham goríbolla onorá joma óila, bilahér ziníc yían pucida no táke, añárar nozorot keliyar ói giyói, añár nozorot keliyar ói giyói. Allah pak zodi honikiyóre basá, íbare honikiyé mari no fare. Allah pak zodi honikiyóre maroinno, íbare honikiyé basai no fare. Hotá no buzó? Eriyó honnán, Mufti Jamal sáb, cóhid morhum Mufti Atik sábore zaga ziyánot cóhid goijjé yíanor hañsá-hañsí eriya yían. Te eriya yíanot hon tonzimor hozorot ól táke, hon hon báiyain táke, hon hon komandar táke, hará hará uçá boca goré, hon hon tonzimor báiyain, hone hár loi rilecon, fottek ziníc investigecon gorí félaiyé. Ki ekkán tará hádesa goittó sail, ba ekkán endilla musibot no saiyé, mar uore ainto sail, ek to añí biyaraimma manúic, aró bánga manúic. Tarfore añí yían no hoir añár báiyaindóre ze tuáñrare añí etek gorí kissú hoibolla no sair. Tuáñrare añí yían hoitám saidde, e millotor ham ín asmanottú firistai no goríbo báiyain. Añí tuáñrare etek no gorónor ekkán haron, ei ze 20 zon, 25 zon báiyain joma óila, ekdin na ekdin onorá touba istegfar gorí, wotan Arkanor bútore goliyóre, zalem terrorist Mog bagire target goríba, cóhid óiba, hámoka Allar elomot táile. Ér bútore mokbul báiyain hámoka tákit fare. Kiyó héda duhát fori aiccé, ba uottú honó dóronor koman goijjé, ziyánor harone taráttu aá foijjé. Tóile ei hísafe añí onoráre target gorí hotá no hoir. Onorá Allah naraz de né? Tó naraz óile onorá yíantu sórasóri salam halam di hoit faittá, bout din fore onorá aiccón, baki añáráre endilla endilla target goijjó, añí maf saitam. Añí onoráttu maf saitam. Ar añáre onorá bura buijjó de né? Tóile onará añár uggwá saá hábaiyóre nosíha goittá. Yián cúndor asíl. Zará jihadi munozzom tonzim ham goré, ítarar zará sáñti ól, ítarar adob akhlak beci candar ówa foré. Toh onorár hálot dekílam, onorár cehárar obosta, sulor obosta, onorár 3.5 át bodir obosta, onorár lebas fucákor obosta. Allahu Akbar. Beci háiran óiyi, dilot beci sodma aiccé. Zará endilla lilla ham goríbolla lame, tarár solafira acoron en ói no fare. Toh hámaka hon tonzimor fokkóttu óiye, hon hon fuain aiccíl, ki ki haron óiye, ziníc iín ó biyagín investigation goijjí. Hará saáil ki goríbolla? Kintu aññí báiyain onoráre corom dibolla no sair. Robbul Kaaba, añáttu onorálla honó dóronor adawoti ducmoni nái. Hoito onorá hoit faro, beci dhoraiyóre tuñí ebbe bála óigiyoi goi fán lager, dók uggwá diyóre. Aññí asóle age óite bála. Bála bóli, niccattó hotá hoi social midiyat. Tobe aññí onorálla dua goijjí Allar dorbarot. Ya Allah, e báiyain ún mozlum, únor bútore buz akól somos nái. Aññí hóraf óile añáre maf gorí dai, touba gorír. Kintu añár báiyain ún biyagunore woton Arkanor zuddólla kobul gorí lo. En hoi Allar dorbarot dua goijjí. Toh aññí endilla zedún guruf asó, ar huzur hazrat ól, Allah pakor hañsé touba goró. Ar endilla mahazor hazrat ól, ar ARSA, ARA, ARO, zedún organization onorá asó, zominolla mehénot gorór. Hárdom onorá touba goró, onorá nekkar bóli endilla ekkán nek ham, bála hamor moiddé onorá add ói faijjó. Tobe ham ín asmanottún firistai no goríbo, ín onoráttune gorá foribó, añára onoráttu ínolla mata foribó. Ruáingga millotore zug zug dóri terrorist Buddhist government e genocide goijjé, Mog bagi genocide goijjé. Tará honikor betondari no báiyain, añí honikottu beton loiyí de, beton loidde, en ekkán document onorá honó tonzimottú tákile pec gorí faribá. Onorá zuta hoóñri tuilló. Lilla nizor foicá loi giyé, only millotor dorod loi, mozlum Ruáinggar dorod loi giyé. Cúdu lewujihilla, eçar honó goróz añár nái. Toh onorá ainda e zatiyo zinícottú duré táiba. Aññí honó báiyaindor nam no loi eçé, kintu nam beggín listí asé. Haró nati, haró futi, hon farar, ki ki nam, hon tonzimot táke, akhlak hondilla, goré ki, har har loi relation, har koman aiccé, sompunno ziníc biyagín aññí tahakik gorí felaiyí. Alhamdulillah, añár hañsé hóbor aigiyói. Toh eçé bibinno báiyainde bibinno bábe añáre kissú foigam ó diyé de asé. Eibábe hoiyó, eibábe hoiyó, eibábe hoiyó. Aññí honó bábe no hoir. Onorá target goittó no saidde kiyá? Onorá millotor muntu ar kalam no hoiyó báiyain. Endilla ze honó meheman onorá dei no faro, onorá ducmon buijjó ibáre. Ibáre bukot ouzai loiyó. Uggwá saá hábaiyó. Onorár akhlak yíanor foriso diyó. Onorá mokbul báiyain de yíanor foriso diyó. Onorá adob akhlake pec zaiyó. Onorá muhajer, musafer, mozlum. Tóile aziya ze ekkán ham, ei ze onorá goríbolla saiyó, goto haliya, endilla ham aññí no, honikiyóre no goijjó. Kotole garotor dara, maramarir dara, bukz adawoti ducmonir dara mozlum zatir mosolar hol nái. Ukhuwot de muhabbote pec gile mosolar hol asé. Toh aññí ekká rakzak gorí hotá hoi, onoráre ar usur báiyaindóre hoité hísafe onorá hoito kefa. Ba oinno oinno báiyaindóre hoi felai. Hoito. Tobe aññí eçé hon gurufór báiyaindó goijjé, aññí kintu yían hétam no gorír. Toh aññí endilla bibinno bái bondú ólore, bibinno tonzimor hozorot ólore target gorí hotá hoito. ARA ró hoiyé de asé, ARSA ró hoiyé de asé, Mahazor ró hoiyé de asé, ARU ró hoiyé de asé, ARSU ró hoiyé de asé. Tañí hon báiyaindó goijjó, ziníc yían millotor muntu pec no gorír. Wajá, honó ekdin hoito ba onorá touba istegfar gorí, ze somosto 20-25 zon báiyain ekkán hángama loi, preparation loi, ba hékmot ók, yá dóñk dibolla ók, yá mari felaibálla ók, yá onoráttu ekkán entekam loibolla ók, zará accíla, aññí onoráre walla Robbul Kaaba Allaré sakki gorí hoir, ahál dile maf gorí diyí. Tobe onorálla dua gorír. Hoytoba onora zará aiccíla, ekdin na ekdin hono na hono tonzimor sáñti óiyore woton Arkanor moidde hoyto cóhid óiba. Edin Allar dorbarot hoi faijjum, "Ya Allah, báiyain ún óiyun, zunolla añí dua goijjílam, zun añáre maribólla aiccíl, yá tará añáre hóti goríbolla aiccíl, hámaka hóti goríbolla aiccíl de ziníc yíano añí investigation goijjí." Toi endilla ainda no goijjó. Añáráttu guragara fuasá asé, ek to biyaraimma manúic, toi millotolla mati de yían oforad no báiyain. Añí millotolla mati de yían oforad no, házaro manúic asé, lakó manúic asé, no mate. Tallare ki zuab diyum? Edún manúic zunore e Ruáingga mozlum zatire zug zug dóri Buddhist gorment ar Mog bagiye genocide gorer. Aziya tará decántor dóitto dóri anai, tiyaite sai anai. Ek millotor dorod loiyore onorar muntu pec aiyí. Hoito onora añáre bura buzor, hoito onora añí manúic háraf en buzor, tobe añár loi zarár loi ekkán link somporko asé, báiyain úne behétor andazot zane. Onoráre zará gaid gorér, beggún loi ekkán rilecon somporko asé. Onoráre zará gaid gorér, fottek tonzimor hozorot ólore hoóir, aziya tuáñre dóri rakíba, ar usur báiyain, e hotá dóri rakíba, añí onorár sáñti. Ar maházor báiyain dóri rakíba, añí onorár sáñti, incáallah. ARSAr báiyain dóri rakíba, añí onorár sáñti, incáallah. AROr báiyain dóri rakíba, añí onorár sáñti, incáallah. ARAr báiyain dóri rakíba, añí onorár sáñti, incáallah. Zará wotone Arkanor bútore ei terrorist, genocider ólore target goríbolla laimmó, añí onorá fottekor ek supporter mone goríba. Ó báiyain, etolla ulama ólore follow goró. Alhamdulillah, mukáyamor moidde ze ze doros der, añárar ulama hozorot ól rait din mehénot gorér bibinno cóuba loiyóre. Ulama ólore follow goró, ar ó báiyain, nomazsan apnaiyó. Tonzimor bahaduri, dane bame bahaduri, komotar bahaduri, komandargirir lub bahaduri, lalos, ziníc ín dilottún féli do. Mukhlesana juhud goró, ar onorár surot, cekol, lebas, ínore dekíle manúicottún ador edde, doya edde, muhábbot lage de, nissondehe báiyain ún hókkor uore, tonzim íba hókkor uore, en buzé de, en goríyore onorá gaid goró zará komandar hozorot ól asó bibinno tonzimor. Ei ze duwá hossá zará jihadi tonzim laimmó. Te onoráre ehóno hoóir, añí honó tonzimor betondari manúic no. Zodi endilla honó tonzime uggúa bañra fuica añáre dór diya beton dór de enot dóile, onorá social mediat aiyó, yá bondami gorí, sitari gorí, honíkottún batfari gorí, uggúa thiañ háiyi de, en honó coksiyot ola asó dóile, onorá aiyó. Añí honódin millotor dúka no di, moot foijjonto no diyum, lillah. Ekkán nejat faibolla mootor fore, ekkán nek hamor moidde onorár fúañre córik ói social mediat kissú hotá hoói. Zin onoráre dekka mutki mari hotá hoói, ekkán onoráre zozai kiyá, ontoto onorá háraf hamottún beci goró dikká tóile ekkán dore bore óileo firi aiyó fán hékmot yían. Te alhamdulillah, endilla uzor bazoror dara beca beci báiyain bohú bura hamottún, háraf hamottún dore bore firi aiccó de asé. Ar endilla nogor hom beci goittá bura ham hom gorí, homai félaiyó de asé. Wajá social mediar ei awazor harone, ar bibinno báiyaindor duar harone, ar bibinno báiyaindor nosiha ebong mehénotor harone onorá ziníc ínottún baz aiccó buli acá gorír. Te ze somosto báiyaindóre dekkí, cúkuriya, Allah pak onoráre añí saibar toufik óiye, alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya gorír. Tobe ainda endilla honó manúic tuáñr ducmon né, tuáñr hóti goijjé né, íbare buagare saá hábaiba, íballa akhlake pec zaiba. Te añára endilla ekkán dorod ar muhábbot loiyóre zai de, no tobe alhamdulillah. Añí zodi social mediat no mati, Ruáingalla zodi mehénot no gorí, yá onorár loi social mediat no táki, Ruáinga hoi awaz no loi, kissú acá no zai. Tobe Allar hóf, Allar dhore, ei mozlum Ruáinga, unor aziya dorbodor halot, cúdu lillah, liwajhillah, onorálla awaz di zai, rait din onorálla bafi zai. Allah subhanahu wa taala añárar mutobor báiyaindóre kobul goríyore, wotone Arkanot ze ze tonzimore fosondo goró, e tonzimor matahát zai, lillah, Arkanor zominot ham goríbar toufik douk. ARSA zindabad, ARSU zindabad, Islami Mahaz zindabad, ar ARA zindabad, ARO zindabad. Endilla aró hon organization onora world or bazarot duñrot dóile, Onoráre salute gorír. Kiyá? Bil ahér biyággun millotor fáidalla dun goródde. Te ainda endilla ekkán ham no goijjó. Añárattún gura gara fuasá asé, bou asé. Te ene ki manúic ki cóhoze moitto saá né? Tarforeo to cóhidor tamanna asé. Yián zodi Allah kobul gorí félaiye de óile, onorár átot hádasa obostát hoito morito ba fari. Hotá no buzó? Ba garit eksident ói morit fari. Te endilla hono ekkán eksident wagaira óiyo morit fari, ekkán cóhide hukmi óit fari, ba Allah zodi kobul goijjé de óile bañsura biyar imma manúic otón Arkanot zaiyó morit fari. Te alhamdulillah, bariye gore mutamuti Allah pake onorár duar bodoulote amonot así, cántit así, alhamdulillah. Tobe biyaram prai cómoi táke, dhoilla bodhoilla ruk, ar bañsura manúic, tarfore onorálla báfi. Tobe endilla ham honodin onorá no goijjó, añí yián onoráre hát zuri rikuwes gorír, ar añár dara hocto faiyó de óile fottek tonzimottún añí Allar waste onoráttún hát zuri gorí kóma sair. Cómosto báiyaindóttun. To añí rakzak gorí pec ai faittám, onorá hoito buzór, ibá dhore tore en óiye noó. Cúdu Allar hóuf o hóciyólla onoráre kissú hotá hoiyí. Notóba añí bicí gorom manúic de onorá zano. Ar añí mukáimot no zaileyó solibó. Tarforeyó Allar hóuf o hóciyólla onorár muúntu pec aiccí. Allah subhanahu wa taala añí zendilla onorár muúntu hóuf o hóciyote pec aiccí, kissú hotá hoiyí, onoráre maf gorí diyí, onoráttu maf ó saiyí lilla. Añí zodi eklasor niyote saiyí de óile, behétor andazot Allah subhanahu wa taala añáre ajor douk, onoráre kobul gorí, woton Arkanor ei mokbul ham ziyán asé, yiánor moidde hissá loiyóre zalem terrorist sontrasi Mog bagire target goríbar toufik douk, ebong zalem sontrasi Buddhist gormore target gorí woton Arkanor moidde ek parliament zonmo dibar toufik douk. Ruáingga Bangali biyágunore cúkuriya gorír, ebong Dokkín Cottola Arkan State yiánor uore beca beci bodnozor foijjé, bibinno Yohud Nasarattún ba Mog bagittún ba bibinno terrorist gurufottún, tóile Ruáingga Bangali doloboddó óiyore woton Arkan ziyán asé yiánore azad goró. Aziya Mog bagir genocide edde zulumor harone ei ze Teknafor estol bondor foijjonto bondó ói giyói, zailló zara mas saito lame, taráre dóri loi zagói. Aziya ei Mog bagir bolbola bari zonor harone Banglar nojowan, Banglar gourob ebong fókor, zara senabahini, tarár uore ei Hill Tract elakat borbor hámla gorér. Hár bole? Ei ze Mog bagir bole, bibinno terrorist gurufor bole, tarár indon hone der, taráre sáhos zugar hone, ei dami dami ostro in der hone, ei terrorist gurufore? Tóile zinis in biyagin onoráttun zanibar hotá, ainda onorá endilla bul no goríba, añí onoráttun hát zuri kóma sair. To Allah waile gorán, incállah, Allah pak zodi hono ek cómoi deká, abar onorár muúntu hoito ba furito ba fari, tobe añár bútore ek cóhid óibar ek bicál tamanna asé, alhamdulillah. Hó yián Arkanot ók, hó yián onorár átot ók, hono osubida nái. To añí ham yiánottún fisfar óiyum, incállah, moot foijjonto. Allah subhanahu wa taala añárar tamam organizationor báiyaindóre kobul gorouk, ei mokbul hamor moidde hissá loibar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára fúni faijjó, cúkuriya gorí, Allah taala beca beci cúkuriya. Añárar Iliyas Bodda, mane ziín hotá hoiyé beggún fúni tuli dóijji. Toi ekkán hotá, añára zodi ARA báiyain zodi tuáñra contact táko tóile, zuban yiánottú hotá neya lage, beci húciyar gorí neya lage. Hás gorí yiánor uore one depend gorí ere kessú hotá hoiba buli ere acá gorí. Añára otón foijjonto honodin añára ki no goijjum, tarare accept no goijjum, hotodin, ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army báiyain loi añára uggúa añára beggún bong así, tarár gún tará marer, añárar gún añára bong gorí ere maitto, tará bong gorí mari no faribo. Te etolla onora Esób gollot kami honottún no goríba. Ar zodi tuáñra hoitó só, eilla hoitó sailé fariba, ARA r fuain, Islam Mahazor fuain, RSO r fuain, eilla onora zedún asó, añára honikkáre attack gorí de no. Onora beggúne mariyóre, miliyóre mari faijjó buli añára beci kúci. Tuáñra añára milto hoitó no, ekzone ek zagattú, ek zagattú zaiyóre mara goi, control ekzone ekkán ekkán goró goi. RSA ye hono tuáñrare mana no gorótto, tuáñra direct maramari no goijjó no hoótto. Tuáñra hodún hórkot goró de híinor zoriya social media ma hotá híin tuli dóra goró de. Tuáñra nas ór, nas ó na, gan gor, gan gor. Tuáñra ar matto, añára RSA Arkanottu fúrai félai, mone gorí gas zubanottú niyalot de ki hoódde. 8 bosór, 12 bosór ebong gorí zai de ki gorí faijjó, kessú gorí no fariba, yai no fariba. Hotá yián no tuljá mai. Iliyas Bodda loi añár ekkán ziyán niki relation asé, añár ziyán niki ador muhabbot asé, yián olla tulí de hotá. Hotá buzí faijjó né? Añár zodi Bodda guccá no óiyo, añí tuáñre hás amar diyo hotá iín hoiyí. Muúmikká Endilla onottor mazé gollot no goijjó. Tuáñra elaloti zodi Israfile singa tudo dodi geliyo, tuáñra arasaiye goródde endilla gorí tuáñra zindigi gorí no faribá hono thaimot. Arasaiye Arkanor mazé dhoóñr dhoóñr soón lagaiyóre ziín niki miting ókkol, hotá ókkol hoór, híin tuáñra gorí no faribá. Te kiyá no faribá de, tuáñrar héddur capacity nái de tolla. Arasa hoóde íbattú hár zaga zaga cíñor ganaiya ói giyé goi. Tará goré tuáñra yar zagattú zai goró goi, tará hono tuáñrare disturb no goré no né. Tuáñra zubane hoiyére añáre disturb kiyólla gorór? Tuáñra hoçé gorór, ham honnát gorór, híin maincóttu beggún zana asé. Maijjó bála hotá, fañs zon no, 15 zon maro, 100 zon maro, añára maijjó, añára maijjó hoiyúm to. Tuáñrar bútore hodún hotá loiyóre hollol mollol ói zagói de hétolla, tuáñrare hotá híin hoó foré de. Koumottú hoó foré fán goró de tuáñra. Ar tuáñra ziín niki BDB gorí de, óra diyar uore ziín niki ekkán bañca mariyóre, héçe dhoilla bodhoilla hotá hoói de, óra híin beggún koume sane, koum bana tuáñra salak no, aró manúic beci social media mazé salak ói giyé goi. Te hétolla honó uggwá maincé tuáñrar fokké hotá hoó de manúic híinor mukóre fon laiggó. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.